chongjak phaijak chini block committee ni president, borom gwnang Jyotish Jamatia, tei bo zonal joint chairman, borom gwnang Subodh Kumar Jamatia, chini TWF ni leader, borom gwnangjwk Rotibala Jamatia, YTF ni president Noresh Jamatia, tei bo boni loge song chini sub zonal ni chairman borom gwnang Chandrodoi Jamatia, tei bo chini oro jaga senior leader rok tongbaio, borokno joto hamjakma tei khulumma yapharo. Tei bo o jaga phai manjak phaijak chini Tipra Mothani joto warriors, YTF ni joto warriors, TWF ni joto warriors, o amchaini joto lukurokno hamjakma tei khulumma rwui tinini chini celebration, chini tongthoklaimung agreement wngmani yagulo chini Killa amchaio khailaimani bagwi jotono kha kaham tei hamjakma khulumma yapharo. Nirok jotono chini lai thangnai itihas rok nukha. Chini Tripura o chwng jephru thansa wngwi choba khaikha hinkhe chwng success wngo. Omo chwng nugwi phaikha. Silai bai phano wngthwng, gonotontro ni lama phano wngthwng, chwng thansa khe choba khaikhe chwng success wngo. Even rajani amolo bo haino chwng thansa khe choba khaikhe phatar hani borok rok chini Tripura o phaiwi kwbangma bar akromon khai phaikha, dokhol khai phaikha. A jora rok bo chini Tripura ni sena rok choba khaiwi thansa ni bisingtwi mechemani itihas bo tongo. Tini chwng gonotontro ni jugo phaiwi chwng omo hai accord, tin charta chwng accord nukha. With arms fight khaimani agreement wngmani, boni pore democratically chwng movement khaiwi success wngmani omo chwng nugo. ADC movement, jephru ADC movement khaiwi aphuru jora bo haino kwbangma rajyoni borok rok, even chini Tiprasa ni bisingo bo haino ADC maya omo Bharat ni Songbidhan o kwrwi, nini Assam ni simi si Sixth Schedule tongo, Tripura o Sixth Schedule ni provision kwrwi. Omo hai khe kwbangma chini bisingo allegation rolaiwi TUJS ni neta rokno block khaikha. Even wanjwi rok bo haino ADC gothon hote dobe na, rokto debo, omo hai rok kok salaikha. Tar pore bo chini neta rok thansa ni bisingtwi thangwi Delhi o Indira Gandhi bai malaikha. Malaiwi chini Tiprasa ni somosya ni kok sawi khna rokha. Indira Gandhi buchikha a jora o, buchiwi ADC rokha. Chwng tini ADC mankha. ADC mamani yagulo 40 bosor laiwi thangkha. Chwngno economically develop khai yangwi, chwngno nini chini amchaio mungsa development ni chehra kwrwi, sinimung kwrwi chwng ma tongkha. Boni yagulo kwbangma movement cholekha. Chini BK sir bo with arms movement khaikha, struggle khaikha. Rajiv Gandhi bai thangwi treaty khaikha, treaty khaikha, accord khaikha, boni yagulo bini tinta seat assembly mawi phaikha. Kotor achievement ADC mamani pore, tini boni pore chwng koyekta accord nukha. Chini Maharaja ni netritwe Boro accord khaikha 2022 o, tini tabuk cholwi tongo. Without bloodshed, chwng kuno thwi royawi, thwi roya khe choba khaiwi shanti bai chwng peaceful movement khaiwi chini Bubagrani netritwe chwng omo hai 2 tarik March o chini Tiprasa ni odhikar rwnani bagwi Central ni Home Minister nirok tabuk phano boni video nai mano, boni Facebook page o bo tongo, YouTube o bo tongo, nirok nai mano. Amit Shah ma gosikha itihas o Tiprasa rokni bagwi je khaini tongmani khaijakliya, omo chini Bharat Sarkar ni golti wngkha. Ma gosikha Bharat borso nirok jotono sai mano, nini hakim lore phano hukum loriya hwnwi. Agi swba sorkar khaiwi derarwi thangkha, bono sanani thangya. Phiyaba India government mistake khaikha, chini Tiprasa ni odhikar no roya wngwi, bonchito khaiwi, deprive khaiwi chwngno roya wngwi tongkha. Omo itihas. Tini itihas no bo sikar khaikha je mistake wngkha. Bharat Sarkar Tripura ni Tiprasa rokno je odhikar roya wngwi tongmani omo itihas mistake wngwi phaiha. Hani bangwi tabokni situation no o jorao phai sok phaiwi do kodom age chwng yapri senai hwnwi bo gosikha. Ek kodom sa chwngya, do kodom. Tiprasani odhikar rwnani bagwi do kodom Chwng bwskango agogwi samung tangnai hwnwi gosekha. Omo chikonsa kok ya. Desh ni Home Minister o kok samani chikon tei kok ya. Phiya ba ang nirokno sanani muchungo, chini bubagra bo bar bar sao, tini chwng accord ma ha khatung lai ha bo ya chini samung. Chwng chini Tiprasa no na CPM na Congress joto no chwng thansa mangnai party sta hwnsiri hai chi. Chwng joto Tiprasa thansa wngwi bubagra no loge rokha hinkhe chi chini o tabok gosijakmani no chwng manai. Within time frame, oro jaga nono ronai hwnwi bosor por bosor, bosor por bor lairwi thangmani kok saya o jaga. Within time frame. Election paikha hinkhe time frame khajaknai aswkni bisingo. Suppose rokni nok tangnani bagwi bwswk somoi nang. O nokno hinkhe aswk somoi nanai. Nini political rights bwswk somoi nang. Boni bagwi boni alada somoi nanai. Nini economically chwngno rights rwnani bagwi bwswk somoi nang. Boni bagwi somoi najaknai. Hani bagwi chwng tini thansa no teibo chwng kwrak ma khainai. Chini culture, chini tradition kwmai tongmani, omo bo kwtal khe tisajaknai. Chwng omo muito khaithai, chwng thansa tongkha hinkhe chwng bubagra no loge rwui tongkha hinkhe chwng manai. Kwbangma oro jaga tabok chwngno confusion khainai tongo, chini Tiprasa bisingo lekha kwrwng kwbangma tongo, Facebook o swinai, nono dogan pado sanai, je omo ba hai pai painai hwnwi. Agi bo sable Maharaja mungsa khaimaya. Chwng joto aphuruni o bubagra saphuruni rok jotono siwo. Chwngno je constitutional solution. Nini written assurance je ronai bo bai chwng tongnai. Chini bubagra agi bo sao. Tini chwng written assurance ma kha 2 tarikh o. Chwng written assurance ma kha je khainai hwnwi. Boni yagulo chini bubagra decision nakha. Tini chwng bwskango agonani bagwi, chini dabi no charonani bagwi, chini je accord no charonani bagwi je gosinai borok no chwng tabokni o hani bagwi loge ma rwo. Tini chwngno roya hinkhe chwngbo borok no kwrwi. Chini bubagra clearly miya phano video message sao. Chwng joto din porjonto chwngno je ronai, CPM bai bo kok salaikha, Congress bai bo kok salaikha, borok koisa no written assurance roi maya. Chini bubagra je pha jaga ni program wngkha hinkhe chwngno constitutional written assurance rok khaiwi solution rwnai hinwi se khe chwng bo bai tongnai hwnwi. Tini chwng mankha, Home Ministry ni hoite chwng mankha, tak chini Tiprasa lukurok chwng ma buchinai je chwng thansa khe bubagrano loge rwui fight khaikha hinkhe bwskango chwng success wngnai. Tamo omo right direction o yapri selaimani se. Right direction o chwng yapri sekha chini bubagrani netrite. Oro jaga o chwng social media o swinai, oro jaga kila o asogwi dukan pat o sanai, omo hai painai mungsa chaya, samung chaya, omo hai kwbangma sajaknai hai se. Agi bo chini bubagra jephru Bru accord, Bru rok o jaga no ma tongnai, Tripura o no ma tongnai hai hwnwi saphuru kwbangma Tiprasa lukurok sao. Bubagra montri biya, MP biya, MLA biya, bo bahai khe Bru rokno twi phaimani question khaio, kintu twi phaikha. Tabuk bo kwbangma borok sao, bubagra nini montri biya, mukhyamantri biya, bo bahai khe Tiprasa rokni omo twi phainai. Tini twi phaikha ble, nirokni bwskango jotoni mobile o omo tongo, tabuk copy, agreement copy. Baksa o copy no bo, mane, bwswk Ingraji ba buchikha, mane, khunju ta kadi, bubagrano poito chadi, chini Tiprasa ni mukti omo bai no wngnai. Home Minister bo gosijak, desoni Pradhan Mantri gosijak, wngya hinkhe, khaijaya hinkhe, bubagra clearly sajak hai se. 100 ta gosijakmani jaga 50 ta pha mankha, 20 ta pha mankha. Manai ble kisa to manai ble. Chwng kwrak wngkha hinkhe manai teibo 100 ta bising 100 ta manai. Nini bising si, ani bising si, chini bising si jodi kaklai laha, nini thansa wngmaya, khoroksa tei khoroksa no haya holainai hinkhe chwng omo maya wngnai. Hani bagwi chwng thansa ma wngnai. Teibo kwrak khe thansa ma wngnai. Omo si chini bubagrani uansukmung. Tini chwng chini tabuk phano chini Tiprasani bisingo bo confusion wngnai tongo. Jodi confusion wngkha hinkhe chwng achuk lai phinai, nokni bisingtwi seminar khailainai, kok salainai, chini Tiprasa je tabuk bo party hwnwi torjak tongnai nungbo chwng ma sanai. Party ya omo Tiprasani demand si mao. Oro jaga nini Government of India, Government of Tripura tei chini Tipra Motha party ni wngwi agreement soi rwlaikha. Ang bo a jaga tongo Delhi o, North Block o. Kaisa oitihasik Tripura ni 14 lakh Tiprasa no mukti khainani bagwi aro jaga achuk laiwi soi rwlaimani jaga ang bo tongo. Hinkhe oro jaga je soi rwlaimani yagulo tabok samung tangthani o jotoni cooperation teibo nango, jotoni chubachu teibo nango. Tabok chwng thansa tongmani sai teibo thansa kwrak mangnai. Omo Tiprasani odhikar, land rights, thwng tongmani kok ya. Nirok jotono sibo land rights chini patta kwrwi kwbangma tongo tabokbo. 95% Tiprasani land rights kwrwi. Chwng land rights manai. Hinkhe chwng twmano tei twma tong chini bagwi, chwng thangnani bagwi. Hani bagwi nirokno sanani muchugo, chwng bwskango chini bubagrani netritwe teibo chwng samung kaham tanglai thani o loge ma rwlainai, bwskang ma agok rwnai, tei je tamo sinai o dabi omo Tipra Motha bubagrani netritwe soi rwo hi hwnphano omo sudu Tipra Motha khainai simi benefit maya. Tini nono Tiprasano land rights rok khai khe nini Congress maya, BJP maya, CPM maya hai hwnwi chwng to hoya ble. Omo Tiprasani 95% Tiprasa nok thai kwrwi no ronai. Omo si ble. Hwnkhe chwng bwskango yapri selainai, kaham samung tanglainai, samung tanglainani bagwi nirok teibo chini Tiprasa rokno thangwi ma sainai, loge rwdi hwnwi ma sanai. Teibo kwrak khe chini bubagrano loge rwani bagwi chwng ma agok lainai. Ang tei bisi kok saliya.